chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla ama qilla mata llaqtanchikpi awqankichik wawqillaykuna paykuna. Kaynata riki chaykaramuchkanchik kunan pusaq punchaw junio killa wawqillaykuna paykuna pusaq punchaw junio killa. Kay rimariyninchik nisqan programa horanchikpas 8:08 de la noche. Ari siempre imam hora qallarinanchikta qallachkanchik 8:08 siempre qallarinchik wawqillaykuna paykuna. Ah, ah, bien, wawqichallaykuna, panchallaykuna, kaykuna riki willakuykunan punchawpaq willakuykuna kaylawmanta waklawmanta chaykaramuchkan. Ah, kay yunkalawmantataq kay sachakuy willakuy chayarimun wawqichallay, panichallay, panichallanchik riki accidentakurullanman kasqa serenazgo chaynataq llaqta runa yanapallanku riki wawqichallaykuna panchallaykuna kay panchanchikta hurquykamuypi riki porque mana atikullanchu unqusqan rayku y manataq rinan lawman carreterapas kantaqchu hinaptinqa imaynataq hurqumunku qipiwanya chakanapi wawqillaykuna palaykuna punta abuelonchikkuna hinaraq a punta abuelonchikkunallam kayna chakanapi hurqumuqku riki. Kay cuerpo de Serenazgo de Luricocha kay riki mas wakla ukumanta comunidad de Pacayhuayco mas ukuña chayaq kachkan riki Iskana ninchu chay chay cercapiña kachkan chaymanta riki panchanchikta hurqumusqaku aunque mana kayqa Brain lawchu sino claro kay río Mantaro chay law riki pero yunka ya pero yunka altoñamiki entonces chaypi hurqumusqaku kay comunidad de Pacayhuayco chaymanta hasta comunidad de Iskana Iskanapiq kachkanña carretera riki chay Pacayhuaycopiq kanchu camillapi riki wawqillaykuna pallaykuna chakanapi qipinakamunku chaymantañaq riki bomberokuna suyanman kasqa hinaspa riki apanakunku wawqillaykuna pallaykuna llakiypaq llakiypaq kayna mana ñankunapa kasqanpi unquyqa kaypipas kachkan uku fotokuna fotokunataqa llapantapas qhawaykullaswanchikchusmi aw kay chakillawan runa ñanta riki hurqumuchkanku wawqillaykuna pallaykuna imananqakuma imanaspapas porque hurqumunanku munay mana munay mana chayqa wañuymakullanman chaqay riki antes lograrusqanku hurqumuyta hinaspa ambulanciamanña churaykullachkanku hampinankupaq kaynataraqmi ukumanta hachakunatapas qispimullasqaku riki wawqillaykuna pallaykuna chayna llaqtanchikkuna kachkan riki karukunapiraq mana ñankunapa chayanankunaraq chaymanta hurqunakamuyqa sasa mana ni autoridadpas kanchu ni pipas kanchu huk sistemakuna kanchu wawqillaykuna panichallaykuna kayna sama samaykusparaqmi qipimullasqaku panichallanchikta riki unquqta. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, mas rimari riki kay programallanchikpi, mas programa riki, mas mas rimari kay programallanchikpi wawqillaykuna, pallaykuna. Bien, rimarichkanchik kay a través de frecuencia 100.5 y chayna 89.7 Radio Agricultura, hinaspapas a través de redes sociales, plataformas digitales chaynintakama riki. Ma rimari wawqichallaykuna, panchallaykuna, chaynallataq kay wiraqucha riki, según kay willakuyman hina wawqillaykuna, pallaykuna, paymi José Luis Mantari, uchku wasipi tiyachkan mana huchanmanta, sutin tupanakurusqanraykulla, sutinsi riki tuparun wawqillaykuna, pallaykuna, chay chiqap wañuchiqpawan, ya, chaytam ninku homonimia nispa riki, aw, homonimia. Mana paychu riki, nitaq riki chay wañuchikuy hora mana chaypichu tarikusqa. Juez mana ni ima pruebatapas tarirqachu, pero ichaqa riki nin wawqillaykuna, pallaykuna, kaqay kay kay sutiyuq nispa, sutinllanwan. Sutillanwan sentenciaykusqaku wawqillaykuna, pallaykuna, 13 wata uchku wasipi tiyakunanpaq por asalto y asesinato. Chay nichkanchik wañuchiq nispa riki, aw. Por asalto y asesinato. Iskayninta ruwasqa, asaltasqataq y wañuchisqataq nin riki. Pay hina sutiyuq huk sapaq runa, mana paychu, sino pay hina sutiyuq nichkanchik, o sea, huk runayá pay kaqlla sutiyuq. Chaysi riki Tribunal Constitucionalpa makinkama chayarun, chaysi Tribunal Constitucional chayta qhawarin hinaspa nin kaytaqa anulaykusunchik. Kaypiqa karun confusión de identidad nisqan. Chay pasakusqa kay 2013 watapiraq ña cumpliykuchkanña wawqillaykuna. Pero claro, manachiki 13 watallapaqchu sentenciaku, sino más watapaq seguramente. Uchku wasipi yanqamanta tiyakusqantaqa pitaq sayachipunqa wawqillaykuna, pallaykuna. Pitaq sayachipunqa? Na kay autoridadkuna no creo. Chay sentenciannin juez manachusmi. Icha estatutachu quejakunqa yanqamanta uchku wasipi tiyachiwanku nispa chaypis kanmantaq. Ojalá kayta solucionaykunmanku. Kayqa manam primer casochu wawqillaykuna, manam primer casochu, ari estudiante kasparaq. Chayna investigación nisqanta ruraspa, o sea, trabajo taya, trabajo o tarea ninchik riki, pero tarea ninkuqa riki kay colegiopi kaptillanmi. Pero lluqsirunki hinaspa instituto, universidad chaypiqa riki trabajo de investigación ña sutin, manañam tareañachu, pero en realidad es una tarea pues. Chaypi riki carcelta watukurqanchik, chaypi tarirqanchik yaqa chunkata wawqi por homonimia, hasta más tarqa 15 hinataraqchusmi. Por homonimia. En realidad huk lawpi pasakurusqa chay delito y kay chaynaqa chay wiraquchaqa huk lawpitaq tarikullasqa. Pero chaqay hapiruspa wawqillaykuna, pallaykuna uchku wasipi tiyachikunku. Incluso wakiqa simplemente kay prisión preventivawan como ukuman yaykuramun, mana abogadopas kanchu, qullqinpas kanchu, hinaptin mana pagaptinku tiyakun hinalla ukupi riki. Mana condenayuqkunapas tiyakuchkan cárcel ukupi wawqillaykuna, pallaykuna. Principalmente sapan kanku kaqkuna, wakcha kaqkuna riki. por falta de abogado, por falta de apoyo chay tiyakuchkanku, porque hawapi aylluyki kaptinqa chaymi abogadon pagaykun, gestionaron, as tramitaq ratuchalla ruwaramunqa riki, pagana kaptinpas pagaramunqa, hurquramusunki, pero incluso mana sentenciayuqkunam cárcel ukupi tiyakuchkanku, chayna kay caso wawqillaykuna paykuna 13 wataña uchku wasipi tiyakuchkan. Solamente chay aliasllanwan wawqillaykuna pallaykuna, ni siquiera chayap sutinwanpas ahí ninku riki identificanku chay Mantari alias Mantachu. Celularpi chay sutita tarirunmanku karqa, imaynaya chay. Pay riki kasqa comerciante incluso, negociante. Y ojalá chay Tribunal Constitucional kayta riki qhawaykullaspan hurquykamullanman wawqillaykuna palaykuna. Chaynallataq, chaynallataq kay Cercado de Lima nisqanpi wawqillaykuna, Limapiyá Cercado de Lima nisqanpi Palacio muyuriqninpiyá, chay iskay palaciokuna kachkan, Palacio Legislativo y Palacio Ejecutivo, presidente tiyanan. Chay cercanpi, chaymi chay centro de Lima, wawqilla Jirón Lamar, Cercado Lima, chaypis ayata wikutiykusqaku, tuta wawqillaykuna pallaykuna, tuta ayata wikutiykusqaku kuchuman. Chay pasakun kay Jirón Lamar nisqanpi. Chaysi que tempranoña hatarinku riki runakuna chaypi yachaqkuna hinaspa purinku riki hawakachakusti chaypi riki rikurunku pampapi wischurayachkaqta. Chayraq autoridadkunata qayanku ima runan wak wischurayan autoridad serenazgo hamuspa riki qhawaykuchun nispa. Qhawaykuptinkuq aya wischurayachkasqa wawqillaykuna palaykuna. Total riki sutillas panyasqa murawllaña pero wañusqaña wawqillaykuna palaykuna ankallanparaq. Huk jardín ninchu chay waqtachanpi ninmi riki. Chayriki ninku kay pachan allin pachachayuq kanman kasqa reunión imapicha kanman karqa tarikullanman karqa nispa reunionpichu citapichu imaynaya. Pero ña riki agentes y peritos criminalística chaykuna riki taqwichakuykuspanku niykunku kayqa kay mama Jacqueline Cruz paypa ayanmi nispa. La Victoria nisqan distrito La Victoria nisqanpis yachanman kasqa distrito Victoriamanta centro Limamanqa riki cerca Limamanqa karucharaqmi aunque mana llumpay karusuchu pero yaqa vecino hinallam kaytaq kanku. Entonces chay La Victoria nisqanpi yachanman karqa chaymanta chay waklawman rirqa imaman rirqapas reunionmanchu citamanchu rirqa no sé pero panyaspas wañurachinmanku kasqa chayta riki ña policía taqwichakullachkanña riki wawqillaykuna pallaykuna y autoridadkuna riki. Chaynallataq kay climamanta climawan qallarinanchik karqa pero kayta riki wawqillaykuna pallaykuna qhawaykullasunchik. Kunan chayraq minchamantas kay Andes lawpi wawqillaykuna pallaykuna nisyu wayra chaynallataq chiri kallpakachan entonces chiri yapakamuchkan ari cercaykamuchkanña riki Año Nuevo Andino, solsticio de invierno. Más chiri que chaymantaqa tumpata menosyamunqaña. Kay semana, huknin semana hasta 19, 21 de junio chaykama chiri yapakunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Hayka semanallataq kay semana, huk iskay semanallaña, kay semana, huknin semanallaña. Kay semanata yapakamunqa, huknin semanata maschata yapakamunqa, ya chaymantaqa bajamunqaña porque últimomanñami chay solsticio de invierno miki último. Chaykama chayarun nispaqa chaymantaq kutinqa quninanmanñataqmiki. Quninanman últimokam chayarun veranopi hinaspa kaqlla kutirinqa inviernoman chaynamiki. Wawqillaykuna pallaykuna imaynam kay ovalado ninkumik chay runtu hinamiki runtu manachu manamiki sumaq ruyruchachu riki aw. waklaw puntachan mas llañuniqcha, qipan lawchan mas mas ruyruniqcha chaynamiki aw. Entonces más o menos chaynan kay intipa puriynin ninkumiki o kay planeta Tierrapa puriynin ninkutaq según los ima ninkum kay sistema solar nisqanpi riqkunapaq chay terraplanistapaqqa inti ninwantaq. Entonces kay solsticio invierno nisqanpis masta karunchakun, mas mas llañulawcham chayan riki ultimocham. Entonces 19 a 21 de junio chaypi riki mas tutapas duranqa masta y chiripas masta riki wawqillaykuna panillaykuna, chaymantaqa ya bajamunqaña porque kutirinqa huninanmanña. Entonces ahí está 10 al 12 chiri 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 nichkan, chayñataq mana chirillachu, wayrapas nichkantaq, wayrapas pukacharimunqam, chaymi hawan hawanlla kanaykichik ama chay chirikunawan wayrakunawan lastakunawan afectachikunaykichikpaq nispa riki willakuyta chayachimullawachkanchik wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. Mamallay mama, imam pasakun ambulancianchikwan. Según kay willakuyman hina wawqillaykuna pallaykuna, ambulanciata abandonadota dejarunmanku kasqa y chocasqataraq chocasqa. Imataq ambulanciawan pasakun? Bueno, chay materia de investigación nichkanku. O se bueno, kay kay a ver kay fotota tomaykuspanchik churaykusunchik ambulanciapata. Está medio raro wawqillaykuna pallaykuna kay asunto puntan lawchata churachaykuchun, a ver. Entonces kay publicasqa kachkan kay Paladín nisqanpi. Ahí está, ahora sí. Kunanlla chayta churaykamusunchik wawqillaykuna pallaykuna qhawarinaykichikpaq. Ambulanciatapas wischurqarinku wawqillaykuna pallaykuna mana dueñoyuqta hina. Imam chay pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay autoridadninchikkunawan mana como estadopa kasqanrayku mana sumaqtachu qhawarinku imankunatapas kaq kaypi wawqillaykuna pallaykuna. Según kay fotom hina kay ñawpaqninpas ñutu kaq kaypi kachkan huk fotokuna kaq placanpas, ahí está kay qhawakuchkaq kaypi. Kayta masta riki ampliaykusunchik. Kaypi niwachkanchik abandonata riki, abandonarunku riki kay ambulanciata kay Hospital Regional Ayacuchopata chukaruspanku. Chukarusqaku wawqillaykuna paniykuna ambulanciata hinaspa dejarunkuraq kanpas. Chayriki kay periodista de Paladín riki seguramente hukaqnin qayaykurqa hinatin rispan fotota videota riki tomaykaramun nispa publicaykurun. Porque kay taqa qhawarichkanku chay vecinokunapas imaynaman kayna ambulanciataqa wischurunku dejarunku nispa. Incluso faltachkan ambulanciakuna llamkananpaq, pero está pues wawqillaykuna pallaykuna bienes del estado total abandonado riki. Incluso riki mana mantenimientotapas allichachiytapas atin piya chay responsable karqa. Porque kay ambulancia necesitakun prácticamente wawqillaykuna pallaykuna kay unquqkuna atendinanpaq. Pero responsable del Hospital Regional de Ayacucho o director del Hospital Regional de Ayacucho nimapas haykapas qukunchu. Incluso periodista tapuq rinman kasqa iman pasakun kay ambulanciawan nispa. Manas kuni rikurinpaschu. Kay ambulancia riki wawqillaykuna pallaykuna apanman kasqa unquqta riki qayninpa pi unquqta aparqa kay hospitalninchikmanta Limakama, Limamanta kutichimunman karqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay ambulancia riki kutimusqanpi o risqanpichu kutimusqanpichu imaynanpi chay chukarunman kasqa. Y chaymanta mana kanchu responsable, incluso kachkan kay memorándum múltiple número 36-2026 DIRESA del 28 de marzo, digitalmente, mana personalmente, sino digitalmente firmanman kasqa Luisa Amparo Yataco Bernaola, jefa de unidad. Chaypi riki kamachinmanku kasqa o chay papelita de salida nisqanta qunmanku kasqa autorizaspa unquqta riki Limaman apanankupaq. Chay unquq kasqa 23 watayuq iniciales BBBM. Mallay mama chayna sutiyuq kallan riki 23 watayuq. Paysi riki kanman kasqa fractura múltiple vértebras cervicales, mallay mama qaqa imata ripurqa utaq choquepi karqa, no chayna riki wasanta lliw riki perderachirqa. Y chay ambulanciapis rinmanku kasqa chay 28 marzo Lima lawman kay mama Marta Elizabeth Ormeño Quispe, enfermera del servicio de emergencia. José Raúl Galdo Vila, piloto de ambulancia. Pay pertenecen kay Unidad de Servicios Generales y Mantenimiento. Chaynataq Juan Quispe Vázquez, piloto de ambulancia, área de transporte de emergencia. Iskay pilotoyuq riki ama puñurunanpaq huknin cambiaykuspa rinankupaq kasqa iskay pilotoyuqraq y huk enfermerayuq, entonces tawa rirqaku riki. Chay ambulancias moderno riki marca Peugeot Boxer, placampas EUE 857. Entonces chay martes y miércoles, claro, ida y vuelta ya riki, martes apaspan, ahí mismo entreguspan, miércoles kutirimunanpaq. Martes 25 y 26 de marzo 2026. Chay fichata apanman kasqa chay unquqta hasta Hospital José Casimiro Ulloa Lima nisqankama. Pero chay 26 ta ña kutimuspaña chay ambulancia chinkarun. Mana yachakunchu. Y claro, chaytaq chayaramurqa kay Huamangaman según taqwichakusqankuman chaychi kay videopas fotopas lluqsimuchkan. Mana riki chay 26 kutiykamun, hina claro chayarachimurqa, pero chaymanta chinkarun ambulancia. Chinkarun, no hay responsables, no hay nada, imay pasakururqapas. Kachkanchik informe riki chay iskay pilotoyuqraq kasqapas, chay pilotokunapa informe ruwakusqan riki, kay kaynata aparqaniku, hinaspa kutiykamuspam kayta ruwakurqaniku nisqan, pero ambulancia chinkarun, chaysi riki kay qatipaspa tarirunku tallerpi pakasqata. Tallerman aparuspanku chaypi dejarusqaku nin wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkanku kay ambulancia seguramente kutimuspan chay accidentakururqa hinaspa riki kamas tallerllamanña chayaykachirqaku manaña hospitalmanñachu. Pero kachkan ya chay orden de salida, pero mana kanchu orden de llegada o vuelta o entrada o entrega riki de ambulancia wawqillaykuna pallaykuna. Ña iskay killaña y chay ambulancia wischuraykuchkan tallerpi mana allichasqa, claro, tallerpipas huk chuya allicharuspa entregaykunqa, porque tallerniyuqpas ninqachik, señor, pagawaychikyá primero, Depositonmanta pagawaychik, cocherata gratis, gratis cochera, a ver, diarios o 5 solcitos mínimo, mínimo chaynallachu depositoqa más o 15 soles, 10, 15 soles o 20 soles chayna diario iskay killapiqa haykataq. Chaypis pakanakuchkanku seguramente nin wawqillaykuna pallaykuna. Kunan actual director Ibar Quintana Moscoso payman willankuñachu imaynaya ni unidad de patrimonio o responsable de control patrimonial ni paypas ni reclamanchu, no sé qué está pasando, reclamanakunkuchu internollachu imaynaya o dejanakurunkuchu imaynaya. Comisión fiscalizadora de parte de salud de gobierno regional Ayacucho, nada, ni cuentas qukunchu. Seguramente kay denunciawanqa wawqillaykuna pallaykuna corrikachayta qallaykunqaku riki consejerokuna chayraq. Hinaspa seguramente pawakachaspa allichaymachinqakupas apurawan, pero allinmi, allinmi chayta ruwaptinkuqa wawqillaykuna panichallaykuna. Porque imaynamá chay ambulancia servichikuqta a ver wischurunku chayna pasakun mana ambulanciallawanchu sino carrokunawan wawqillaykuna pallaykuna hasta municipiokunapipas diferentes institucionkunapi kikillan perdieron por falta de mantenimiento imawanpas, bueno, ese es aceptable, pero chocaruptinqa ya responsable chofer riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Mas rimari wawqichallay panchallay mas rimari kay programallanchikpi. Chayñatariki chaynallataq Filipinas, Filipinasman risunchik wawqillaykuna pallaykuna. Aunque kayqa noticias internacionales, pero qayna punchaw willarqaykichikña, justamente qayna punchaw domingo pachakuyu pasakururqa riki 8.2 grados. Hina chay maymi pasakunanpi chay 8.2, pero llaqtapiqa 7.8 nisqallan riki chayamurqa, menos yasqachaña. Hinaspa riki chaqaynin 130 wañukunman kasqa, porque chisi nirqaykichik mana yachakunraqchu, chayraq reportekuna chayamunqa nispa. Entonces manaraq chisipaq chay evaluación karqaraqchu, chayraq kunan riki evaluacionta chayachimunku, chaypi nichkanku 130mi wañusqa. A ver, 130mi kirisqa ninmi. 130 kirisqa y 35 wañusqa. Pero kachkanmansi chinkasqakunapas nichkan, kachkanmansi chinkasqakunapas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay Filipinasmi isla isla riki wawqillaykuna panichallaykuna chaypi kay pachakuyu riki pasakurunman karqa. A ver kaypi kachkanchusmi chay pachakuyumanta huk iskay video chayta qhawaykuswanchikpas. A ver kay na local wichiykusqanta wawqillaykuna pallaykuna kaypi qhawachaykusunchik, qhawaychik. Kay pachakuyu pasakuchkan local wichikuy qhawachik. ¡Ay! ¡Ay, Ninel! ¡Ninel! Wak si kanman kasqa huk local ukunpi funcionasqa restaurante, altunpiñataqsi funcionasqa iskay radio, antenas radio, antenas radionkunapapas karqa wawa pampa waknaña. Kaylawan waklawan wawqillaykuna payaq pukllachkaq hinarqa pukllaspa wakna kuyutianku riki. Waqay say na riki qhawaptinchik wanan taspitiakuchkan pampa karpapas wak karpapas puytikurun wawqillaykuna pallaykuna. Pampapi kachkaptinku hinalla kuyukuchkan 7.8 7.8 niqsiki pasanman kasqa wawqillaykuna pallaykuna arí kachkan achka videokunam kay pachakuyumanta puririspan riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver huk iskay videotawan qhawaykusunchik. Kaq kaypipas kachkan riki tindapiña, tindapiña, a ver chay tindapi imaynas pachakuyu chaskisqankuta qhawaykusunchik. Atendinakuchkan, atendinakuchkanku normal. Riki manaraq pachakuyu qallarichkaptin chaymantaq poco a poco waqay taspichamuchkanña, taspichamuchkanña. Ya runakuna qulluqsikamuchkanña localmanta. Allillamanta qallarisqa riki waqay mastaña taspichkan. hasta unakunapas chay clientes ninchikchu chaykunapas wak bolsan aysarisqa bolsanta dejankuchu waknaña aytitiakuchka wawqillaykuna panikuna. Alto cablepas tusukuchkan, pisqukunapas pawakachakuchkan. Chayna riki wawqillaykuna pallaykuna manchakuypaq qayna punchaw pachakuy wak Filipinas lawpi pasakurusqa. Chaynallataq kaqaya chay tsunami nisqanpas, tsunami nisqanpas qawaychik wawqillaykuna lamar qucha wak yaykukaykama wasita aparun, wasita aparamun, kaqaya wakin chay famoso tsunami riki wakpis wasita apachkan. Tsunami wawqillaykuna pallaykuna tsunami. Ñuqa warma kaspayqa mana tsunamiwanchu riqsirani, sino maremoto, maremoto, terremoto, maremoto. Chay waqay famoso tsunami wasikunaman lliw yaku pasakuykun wawqillaykuna pallaykuna. Kay costas de Palawan nisqanpi kay pasakurqa wawqillaykuna. Como qayna punchaw ña rimarqanchikñas kaqay kay Indonesia kaypim chay riki pachakuyu pasakurqa, pero chay tsunami nisqanñataq afectarqa kay vecinonkuna kay Filipinas, Malasia, Indonesia, chay llaqtakuna afectarqa kay. Chayna riki kaypi qawachkanchik claro y clarita kutichaykachispa-chusmi kaypi qawachaykuswanchik. A ver si una partecita creo. Ajá. Kaynatamiki chay ola riki lapurqa wawqillaykuna kay pukachakunam islachakuna Indonesiaman pertenece, kay hanaq qilluchañataqmi Filipinas y kaylaw chay nasha kay limón kaqllañataqmi kay Malasia rika Malasia. Chay 8.2 grados nisqankamas kay chawpichapi lamar quchapi isla isla chawpipi kaymiki chay Cinturón del Fuego del Pacífico nisqanman pertenecen wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kaypipas kaypipas kachkan wawqillaykuna pallaykuna otro video. Ahí está el tsunami, qawaychik ola hamukuchkan. Isla islallañamiki chay isla islapim kayna olakuna hamukuchkan. Tremendo olón wawqillaykuna pallaykuna. Tremenda ola waqay waqay hamukuchkan kay lawman. Tremenda ola kay Filipinas dejarurqaku. Kaq kaypipas wawqillaykuna pallaykuna waka localmiki mas Institución educativa algo así. Institución educativa waka tiyakuykusqa wawqillaykuna tiyakuykusqa waka mañan derechoñañachu qiwiña kachkan. Total qiwi no hay local. Colegio no colegio kaynata tiyakuykurusqa. Tayta colegiopas wawqillaykuna pallaykuna. Así que a ver masta videokunata qhawaykusunchik kay fotokunata qhawaykusunchik. Destrucción total nispamiki nichkanku kay Filipinas lawpi wakiq edificiokuna wasikunata por ejemplo kaqa kay total destruisqa. Mana llapachallan wasikunachu wichiykuq sino wakiq al aire kaqkunachu imayna imaynankunay chay wichiykarin rikaw kaq kaypi kachkan total manaña waq yachana valeqñachu kaq kaypipas carrotapas ñitirusqaraq carrochu motochu kay imaynayqa kaypi ñitisqa kachkan kaypas pero kay lawpi kaq localqa takyarusqataqmi pirqa takyarayakuchka a ver kaq kaypipas wakiqkunaqa sanolla kaq kaypi kay iglesiapas normal sanuchalla kaypi localkunapas pero kaypiqa kay chawpichapiqa mastarukusqataqma mastarukusqa qaya kaq kaypas kaypipas kay wasikuna total kaylaw waklaw qiwi chawpipas llikisqa kaytaqa lliwta paskaspamiki musuqmanta hatarichinanku valinchu waq yachanapaq wawqillaykuna kaq kaypas kaq kaypas kaynata lliw tiyakuykusqa tiyakuykusqa kaynata mana lliw mastakurusqachu pero ichaqa tiyakuykusqa riki wawqillaykuna pallaykuna kaq kaypipas kaypipas pirqa wichikuykusqa hatanpas kaqaya wichikuykusqan wawqi kaq kaypas huk local kaychusmi chay restaurante chay videopi qhawasqanchik restaurante pampapi mastarayakuchka kaypipas hina chay restaurantechu chay huk lawchusmi kayqa kaypipas ayta colegio colegiopas tiyakuykusqa. mana mastakurunchu, mana sirirunchu, pero kay tiyakuykun, está inhabitable wawqillaykuna pallaykuna kay colegio. Entonces chayna riki kay sasachakuy pasakurun wawqichallaykuna panichallaykuna wak Filipinas lawpi. Videokunapas achkam riki pasachkan, incluso kaq kaypipas abuelita abuelitapas willkanta maqakuykuspa hurquyun. Ni saytapas atinchu wawqillaykuna pallaykuna. Ni saytapas atinchu kay abuelita. Chaylla mesachapi carrochapas kaywan pelotachakuspa tiyanmanta. Riki kay Filipinas law. Ahí huktawan waykusunchik kay huk videota. Saytapas atinkuchu, tampoco qunqurakuykuchu wawqillaykuna. Gimnasio, waqa kasqa gimnasio. Waka qatasqa undikuykunanmanta kaylawman ayqinanmanta kaylaw campo kachkan. Mana manchaq local naykusqachu undikuykusqachu. Bueno, chaynam kay pachakuyu riki qayna punchaw wawqillaykuna pallaykuna pasakurullan kay Filipinas lawpi qhawaychik kaypipas tindapi. Kay huk videotan último ñuqaykichik. 7.8 Filipinas nisqanta wañuykunapas achka wasikuna wichikuykun paqwayta ñasqaqa runata ukunpi ñitiyunaruwaqku chay restaurantepiqa juntam kasqaku. Y chay radiopipas seguramente atenderqaku, seguro pisiman qawaramurqakuchu imaynaya. Chayna wawqillaykuna pallaykuna kay pachakuyu riki pasakurun grabaqpas mana wawqillaykuna atisqañachu no sumaq grabaytaqa. Porque bueno. Entonces kaykamalla dejachaykusunchik kay partito wawqillaykuna pallaykuna. Domingo Pérez, Domingo Pérez payta riki Junta Nacional Justicia mana ratificasqachu. Allinpaqcha, allinpaqcha mana ratificanchu porque kunanqa riki kay tayta Roberto Sánchezwan ministro de Justicia kaykununqa as leykunata riki tijukachaykunqa riki ministro Justiciaman riki apachkanku. Gracias a Junta Nacional Justicia riki kay fiscal kasqanmanta wischusqankumanta riki payqa politikaman riki aykukuykun es para sobrevivir nispamiki. Mana politikaman yaykuptiyqa mama Delia Espinosa tinam ruwawanmanku mejor para sobrevivir hay que entrar a la política nispas politikaman riki yaykukuykun. Aspa kaqay kaypi riki hayninpa kay allintami qhaqcharun kay Junta Nacional Justiciapi kaqkunata. Ima nispa qamkunaqa kankichik chay corrupto runakunapa brazonmi pacto mafioso nin chayna sutinchanku. Chay pacto mafiosokunapa brazonmi qamkuna kankichik nispami astawan piñarachin riki manachaq kuti imaykachinmankupas karqa. Kunan riki wawqillaykuna pallaykuna niykurun riki manam kutiykuwaqchu nispa. Bueno, entonces suyakuykun hinallanchik ministro justicia kananpaq porque ña sutinchachkankuña. Ministro justiciam kanqa kay tayta Domingo Pérezqa nispami wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñata riki chaynallataq avanzasunchik avanzasunchik más de 10,000 colegios chaysi paqarinraq claseman kutiykunqaku. 10,000 colegio riki paqarin kutiykunqaku, chay 10,000 colegiokuna servikurqa local de votación kunanraq riki allichanku chay localkunata. Puntakunataqa ahí mismo paqarintillam chay tutachallam desalojarunku, hinatin paqarintinkuna paqarintin lunestaq ahí mismoña qallaykun, pero kunanqa ninku hinatay huk punchaw samachaykuchunku allimanta riki chay localninkuta allichakuykunankupaq nispa. Entonces ahí está, más de 10.000 colegios paqarinraq qallarinqa kunanqa pichakunku, samakunku, allichakunku, porque misakunatapas lliw kuyurachinku riki wawqillaykuna panillaykuna, limpiarunkumiki campo kananpaq riki aw. Riki chay allichakuypi kunan kakurqaku, chayraq riki kunan punchaw entregarqa ONPE localkunatapas directorman y directorñataq riki amawtakunaman kutiykachipurqa seguramente nichkani paqarinñam qallarinqa, paqarinñam qallarinqa nispari kaytamiki hayninpa chay primera vueltapi sasachakuy karusqanrayku incluso paqarintinkunapas hinallaraq votación kakurqa riki aw. Hinaptinmi riki kaypi niykurqaku kay segunda vueltapaqqa lunestapas samanqakuñam, viernesta samanqaku illaqkuna illananpaq y lunestapas samanqaku chay illaqkuna kutinanpaq y colegiokunapas samachaykunan chaynapi tranquilamente entreganakunankupaq nispa riki aw. Entonces tranquilamente riki kunan entreganakuykunkuña paqarinña qallakuykunqa kaqllamanta clase nichkanmi wawqillaykuna pallaykuna. Así que kay Huamangapipas, Limapipas y a nivel nacional riki wawqillaykuna pallaykuna paqarinpaq ña preparasqaña kachkan riki clases escolares qallaykunanpaq. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, a ver, kay colegiomanta rimarinchik anchayñata riki aw kay Jurado Nacional de Elecciones. Jurado Nacional de Elecciones wawqillaykuna panchallaykuna niwachkanchik, ¿no? Kay a ver kay mapa nayta qhawaykusaq ficheruyta. Más o menos riki aw para segunda semana kunan kachkanchik riki aw 7pi. Entonces parece que para mediados de julio chaypaqñas resultadota entregawasunchik. Hinaptinqa nisunchik ya hasta el 15 de julio entreganqa chayraq resultadota. O huk rimaypi nisunchik chayraq chay fichapaq proclamanqa ganadorta Jurado Nacional de Elecciones. Kaq kaypi qayna punchaw, mana kunan punchaw, ma kunan punchaw temprano, porque qayna punchaw chayraq elección karqa, entonces kunan punchaw temprano encargado de Jurado Nacional de Elecciones ña niykaramunña 30 punchawpim chayraq willamusaykikum pim ganaqta hinaspa proclamasaqku ganadorta nispa wawqillaykuna palaykuna. Entonces kunanmanta yupa o qayna punchawmanta yupaspaqa 30 punchawqa riki hasta 7 de julio. Entonces, a partir del 7 de julio chayraq proclamanqa, wakiq nichkan 15 de juliopaqñam proclamanqa, 15 de juliomantaqa riki nadichallaña chay transferencia nisqanpaq wawqillaykuna palaykuna, porque 28 de juliota riki asuminan munay mana munay presidenciata kay tayta Roberto Sánchez. Ñuqa de frente Roberto Sánchez nichkaniña, aunque mana chaynanpachu rimanaqa. Imaynanpi chaynata nichkani, kunallan willasaykichik. Ya. Entonces, ahí está, hasta 28 de julio riki ña asuminan, pero antes de 28, 26 de julio chaytaqa ñam congresistakuna, senador, diputado kaspapas chay congresistakuna juramentananña riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa 27 riki ya invitanankuña, invitacionta riki churanakunankuña, comisionkunakuna churanakunankuña, comisión de juramentación, hinaspa riki 28ta temprano juramentaykunqa kunaman congresoman rispa como congresista riki kay tayta Roberto Sánchez y congresista kay Balcazarpas hina congreso ukupi entreganakunqaku riki chay banda presidencial nisqanta. Entonces chay punchawlla riki hina juramentaykuspallan seguramente mensaje a la nación ninta qunqa, 29 parada militar y chaymantaqa ya a partir del 30 llamkaytaña qallaykunan riki kay tayta presidente electo ministrunkunata seguramente a partir 30 o agosto chay chaymanta 1 agosto chay chaymanta riki chayraq juramentachinqa, porque mana facilchu, porque Castillopas yaqa semana iskay semanachusmi demorarqa chay premiernin churaypiqa, pero kay Balcazarqa manachusmi chaynataqa demoranqachu, ya. Kaypi wakiq piñasqa kachkan, imaynama llumpaytaq demoranqaqa, más bien kay killa tukuyllapaq, kay junio killa tukuyllapaq ña proclamaykunaña, está bien a más tardar kay julio killa qallariypaq. Hina tiene que yaqa kimsa semana kanman tiempo preparakunanpaq nispa nichkanku, pero kaypi ña jurado nacional de elecciones niykaramunña, porque chay tayta Castillowanpas riki semana faltachkaptillanñam proclamarqaku. Seguramente kay punchawkuna kunanmanta ña qallaykunña chay actas impugnados o actas observados nisqan qhawayta riki. Tanto Keiko parte, tanto JP parte chik actakunaqa impugnado kakuchkanku, achkallay achka, y chay qhawaypiña dedicakuchkanku riki kunan tardiykuqmantaqa, paqarinmantaqa puro actas impugnados chayllataña qhawanqaku. Porque ya mayoría ñam yupayta tukurunkuña, único faltachkan riki kay nallaña wawqillaykuna pallaykuna kay votos extranjerollañam. Si bien es cierto, ña riki qayna punchaw tuta qhawarirqanchik, incluso sapaq especial programatarqa kichaykurqanchik chisituta. Chaypi nirqanchik riki según conteo rápido Roberto Sánchezmi ganaron nispa. Pero chay conteo rápidoqa nirqaykichiktaq chayqa nacional, o sea kay Perú suyupi kaqlla. Manam chay conteo rapidomanqa yaykunchu voto extranjero. Voto extranjero hamukuchkanraq wawqillaykuna pallaykuna los 150 países. Kay vecinunchik llaqtakunallamantaq Chilemanta, Ecuadormanta, no sé, Boliviapi apakurqachu elecciones imaynachá, wakpiqa manachus apakurqachu porque sasachakuy kachkan wakpiqa riki bloqueos. Argentinamanta, Brasilmanta, ña riki actakunata mandamuchkankuña. Y chay actakuna riki según chay carteropa chayachimusqanman riki kimsa punchawta hina demoranqa. Por ejemplo, wak Filipinas, o Corea, Japón, China, chayna llaqtakunamantaqa semanapi chayakamunqa riki wawqillaykuna, incluso más chapipas. Claro, chay apurao carterowanchiki apallitaq apachimunqaku, pero manam riki chay ratuchallachu chayamunqa. Kay Perú-llapimiki o kay Ayacuchomanta Limakamallami huk punchawmanta huk punchawkamalla riki encomiendanchikpas chayan. Kunan depositaykamusunki paqarinqa ña huqarichkankiña. Pero en caso internacional, porque karu karu llaqta, por ejemplo, kunan waqay Filipinaspi pachakuyupas pasakurun elección pasayllata. Hinaptinqa riki chay actakunapas pierde imanpas, porque Filipinaspiqa ganaron JP nichkarqaku, y chaynata kaypis publicarqanchik chisituta. Entonces, chay actakuna riki chayamuypi demoranqaraq chay yupanankupaq. Aunque ña wakmanta fotota mandaramunkuña, pero mana igualchu chay físicamente ta chayachimunanku kay Jurado Nacional de Eleccionesman y chayta riki kay Jurado Nacional de Elecciones ONPEman entregaptin ONPE yupaspan kay conteo general ONPE nisqanman winanankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna chaykunatachi qhawarichkan hinaspa kay Burneo niykaramun killamantañam entregasaqku resultadostaqa nispa. ¿Ya? Mana chayllachu kaytaq kachkan kaytam riman periodista Rosa María Palacios kayta uyarisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Quizás mayoría riki kay Roberto Sánchezman votaqkunaqa kusisqa kachkanchik porque chay conteo rápido nisqanpim ganaron riki nadallallawan pero ganaron. 50%wan ganaron JP según conteo rápido, incluso 50.3% chanwanraq. Mama Keikoñataq perderon 49.7 wan riki aw. Chaynawanmi perderon nispa riki conteo rapidopi qawarqanchik chisi. Porque 9:30 riki chay conteo rapidota chaqchurimurqaku de portal transparencia a través de riki chay Ipsos apoyo nisqanpa yanapakuyninwan. Transparenciaqa riki a nivel nacional riki sapa mesapi tiyaykurqaku responsables chaykunawan coordinaykuspa riki kay conteo rápido nisqanta publicamurqaku, ya. Pero kaypi pasakuchkan wawqillaykuna, justamente kay Rosa María Palaciospa rimasqanmi kay tumpa llakichikuq kachkan. Imanintaq kay mama Rosa María Palacios? A ver, kay ñuqapas chay cuenta X nisqanta kichaykusaq. A ver, mira lo que está pasando hinata riki taqwichakuykusunchik. Wawqillaykuna pallaykuna, un ratito, un ratito. Kichaykusaq cuenta X ninchikta. Manam kichasqanichu, qunqarusqanchikmi kichayta. Kaypi ya, ya está, ya estamos ya. A ver, mamallay mama, premium tukunataña nispa niwachkanchik. A ver, vamos a buscar Rosa María Palacios, kunallan chayta qhawaykusunchik. Chaypi imanichkantaq, ciertochu chay publicasqa kachkan imaynataq? Inglespi kachkan, mamallay mama, entonces está en inglés estas publicaciones. Ahí está en inglés las publicaciones, wawqillaykuna pallaykuna. 30 de junio, 30, ¿en dónde está? Kaychu kakullan, no sé. A ver, vamos a entrar a cuenta de Rosa María Palacios. A ver, no sé qué dice aquí. Porque, a ver, esta vez no hubo la grabación, ¿no es cierto?, del grupo de Keiko Fujimori celebrando el flash, como sucedió el 2021, ¿verdad? Esta vez han guardado cautela y prudencia, porque Keiko Fujimori, si algo sabe, es que no ha ganado 3 veces. ¿Podría ganar esta? Sí. Y ha decidido ser prudente, que creo que es una buena idea. Ha dicho que va a respetar los resultados. Y eso es lo que todos esperamos, que ambos respeten los resultados. El problema con Keiko Fujimori en su historia personal es que eso no ha sido verdad. Por lo menos en el 2016 y en el 2021 particularmente, Keiko Fujimori siempre alega que hay un fraude contra ella que solo existe en su imaginación. Y eso, en este momento, es sumamente peligroso y crítico para la democracia. Aquí no ha habido ningún fraude. Ahí está, chaymi chay Rosa María Palaciospa riki publicaykusqan ña temprano riki wawqillaykuna pallaykuna, pero kay huk rimaychatam uyarikuyta munachkan. Que los conteos rápidos le daban una pequeñísima ventaja estadística. Kaypi nachkanchik nadachallatam. Ariki nadachallawanmi ganachkan ninmi riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana kaypi tarinchikchu porque inglespi kachkan lliw publicacionnin de Rosa María Palacios. Pero a ver, a ver. Kaynata nichkan kaychapi. Hina kay publicacionta qhawarisunchik porque cuentanpiqa mana tarinichu porque fuentenman yaykuyta munarqani, fuente original, pero mana chaypi tarinichu. Inglespi kachkan, hay que traducir uno por uno, aunque podemos traducir aquí, ¿no? A ver si nos ayuda el traductor. Ahí está, a ver kunallan chaywan maskarusunchik. Porque kaypim llakichiwachkan wawqillaykuna pallaykuna kay asunto. Porque kay tayta embajador de Estados Unidos rirqa wawqillaykuna pallaykuna mayta kay Jurado Nacional Elecciones wasita rirqa qayna qayninpa. ya. Hinaptin chaypi imataya parlarqaku, anki chay wiraqucha embajador nirqa elecciones sumaqlla apakunanpaqmi parlarqaniku nispa. Chaymanta qayna punchaw elección punchawpas wawqillaykuna pallaykuna rinman kasqa local votacionkunaman imapaq imayna chay elección apasqa apakusqanpas qawarinankupaq chaymansi rinman kasqa chay embajador. Pero mana chaychu kay asuntoqa riki wawqillaykuna pallaykuna, porque según esta publicación niwachkanchik Jurado Nacional de Elecciones y Congresos censuranqaku kay Balcazarta, kay José María Balcazar, chaysi censuranankupaq preparachkankuña. ¿Ya? Pero imaynataq kayqa? A ver, Jurado Nacional de Elecciones anulanqa eleccionta, kaypi niwachkan chaynata, Jurado Nacional Elecciones anulanqa eleccionta hinaspa añataqmi kay Congreso censuranqa riki, o sea, doble, doble trabajo ruwanqaku riki ama ima imaynanpiya kayta rurayta munachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá kay Rosa María Palaciospa nisqan ama cumplikurunmanchu. Porque esto está medio raro wawqillaykuna, porque kaypi nichkan Jurado Nacional de Elecciones anulanqa elección hinaptin riki chaypi chaqwanakunqaku imatay chay ninakunqa hinaspa Congresoñataq censuraman qayanqa hinaspa huk presidenteta churanqaku hinaspas tiyakunqaku watantin. Sichum chayta rurarunqaku hinaptinqa watamanñas kaqlla kunan hinata elección apakuchkanqa, tanto primera vuelta, segunda vuelta. Watantinsi tiyakuyta munachkanku hasta 2027, mana Keiko ganasqanrayku, nispa nin según kay publicación wawqillaykuna pallaykuna. Maymantaya kay mama Rosa María Palacios kay willakuyta hurqumurqapas, pero kaypi riki sichum kay iskay dato kachkan tanto Congresomanta tanto o kay Jurado Nacional de Eleccionesmanta, porque manacha riki pasaq simiqa kanmanchu kay mama Rosa María Palaciosqa. Según paypa publicasqanman hina Congreso preparachkanman ima cuentochawan yachay, chay chiki chay chaychu chay ministrokuna iskay renunciaron, ministrokuna manachu renunciaron kay Balcazarpa. Ari ministrokunaqa renunciachkanman huknin huknin riki, incluso suspenderurqaku qayninpaqa riki hasta chay reuniontapas riki chay leyes pro crimen nisqan qhawariytapas, chaytapas suspenderqaku mana ni qhawariyta munarqakuchu. Kayta a ver, qhawan qhawanllachik kachkasunchik wawqillaykuna pallaykuna, kay Rosa María Balcazarpa, mejor dicho, Rosa María Palacios, José María wantaq pantallanchik. Rosa María Palacios paypa rimasqan imaynaya kaynachatan chay kay post nichkan rikaw o post. Me informan fuentes desde el Congreso que cuando el triunfo de Sánchez se produzca, habrá un debate en el interior de Jurado Nacional de Elecciones para anular las elecciones total o parcialmente. Buscan aprovechar la vacancia de Balcazar, o sea, Balcazar tariki vacancia rurayta munanqaku, y chayllaman tupachinqaku nisqa kaypi, a ver, chay pachata mistipi ñawinchaykusunchik. Buscan Aprovechar la vacancia de Balcazar para argumentar grave alteración pública, ¿ah? Y volver a convocar elecciones para dentro de un año. ¿Ah? Todo el actual Congreso se quedaría y nombrarían un nuevo presidente encargado. ¿Ah? Chaynatan kaypi publicaykaramos, a ver, kaypi nichkan fecha 22 de, no, ¿qué dice aquí? Junio 22 nichkanmi, no exactamente, mana sumaqchachu porque borro borrawchallam kaypi kachkan kay postre que wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kay pasakurunqachu imaynaya wawqillaykuna pallaykuna, chaysi qawan qawanlla kananchik ña Rosa María Palacios chay advertencia nisqanta qawachkanchikña. Qawanlla qawanlla kasunchik porque jurado las elecciones me riki reunionta ruwaykunqa hinaspam riki listuchallaña suyanqa, congresoñataqmi qayaykachinqa Balcazarta censuranankupaq. Mientras Balcazar censuraptinku riki chaypi expectativapi kachkasunchik, hinaptinñataqmi Jurado Nacional Elecciones kay elección anulayman churakunqa nispa. Chaynampa kachkan kay denuncia pública, pero mana kayta wawqillaykuna pallaykuna wakiqkuna publicachkankuchu, mana kayta publicachkankuchu, sino pakachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay falsochu kanmanpas kay publicación, pero ahí está, ya está avisado wawqillaykuna pallaykuna. Ma chaymanta riki chaymanta horanchik ganawachkanchik, pero hinataya demorachaykusunchik. ONPE, ONPE riki nichkanña, kaqaya riki ñam chayamuchkanña Brasilmanta, Chilemanta, Ecuadormanta, Uruguaymanta, llapa botonchikuna nispa wawqillaykuna pallaykuna rimarichkan ari nichkarqanchik, chay carteropa apachimusqanchik chayamuptin riki yupanqaku porque chay conteo rapidoqa nacional manam extranjeroqa mitikunchu nispamiki. Entonces kaqay kaypi ONPE justamente aclarawachkanchik. Chayraqmi chayamuchkan votokuna riki Brasil, Chile, Ecuador, Uruguay como vecinunchik llaqtakunalla, chaymantaqa riki kay punchawkunalla chayamunqa. Kunan punchawchiki mandaykamunku hinaptinqa paqarin minchaqa chayaramunqaña riki wawqillaykuna pallaykuna según avionwanchu mandamuchkanku, carrowanchu mandamuchkanku, avionwan kaspaqa ñacha chayaramunña porque ñam conteo internacional qallaykusqaña nada chaytapas kaqa kaypi nichkan. Se ha recibido 96 actas de Brasil, ña Brasilmantaqa chaskirunña. Chile, Ecuador y Uruguay, así que ahí está, wakiq actakunapas chayamuchkanmi. Nispa riki wawqilla. Entonces avionwan riki chayarachimunkuña kay actakunata. Chayñata riki kay Rafael López Aliagam hinalla denunciachkan. Y seguramente kaykunata utilizanqaku anulanankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna kay eleccionta. Kay serie 900.000 chay actakunatas anulayta munachkan, chaymanta kay primera vueltapi rimarqanchikña. Pimanmi chay actas 900.000 pertenecen? Centros poblados como Paqcha, Qoñani, Ojollo, Qochapampa, kay Vincho llaqtanchikpi, huk lawkunapipas chay centro pobladokunapi kachkan riki mesas de votación. Chayta mana kay López Aliaga riki aceptachkanchu, mana kusisqachu kachkan hinaspa yanqam chayqa nispa riki hayninpapas chay centros pobladospi chay actakunam riki mana ñuqapaq votota churankuchu, chayqa riki falsom, incluso extranjerokunam chayta fabrican, tukuyta riki umanpa atipasqan riki rimakurqa riki kay actas 900.000 nisqanmanta. Pero ña kay programapi aclaranchikña, incluso kikin ONPE riki y Jurado Nacional de Elecciones aclararqa, chayqa unay watañam funcionan, manam chayllaraqchu. Puntakunamanta hayka eleccionñataq pasaron desde chay mesakuna funcionasqanmanta nispa rikaw. Kunanñataq imatam nichkan kay Aliaga, Aliaga piya chayta nin, kayqa yanqa riman wawqillaykuna pallaykuna siminpa atipasqanta. Kunanqa nichkan chay 900.000 mesatam o chay actakunata, chay series 900.000 chay actakunata o chay mesapi chay actakunata mana actayuqta yupachkanku nin. A ver, imaynama kaynataqa yanqa kayqa sinka runachiki rimakun atisqanta, kaynata rimas waknata rimaspam anulachisaq chay eleccionta nispachiki piensallan upa kayninpi wawqillaykuna pallaykuna. Ati nichkan riki kay 900.000 chaykunapiqa yupachkanku mana actayuqta, sin acta nichkanmiki. Chay denunciata qallakaykaramun wawqillaykuna pallaykuna kay Rafael López Aliaga. Hinaspa nichkan chay series 900.000 pim votokuna kachkan Juntos por el Perú-llapa, manam Keikopa kanchu voton. Sí pues, es cierto. Llaqtanchikkuna, por ejemplo, Ayacucho, Puno, ¿ah? Más de 80, 90% wawqillaykuna pallaykuna votaykunku kay tayta Roberto Sánchezpaq, 70, 80, 90%. Punopi kachkan 90%. Entonces, centro pobladokunapi hayka vototaq kanman karqa. Por ejemplo, kay sur lawpim votochanqa kayku haykallam niwachkanchik mayta? Provincia Sucre, distrito Belén. Roberto Sánchezpaq karqa 90%. Keikopaqñataq 9%, o sea, más de 100, 110, 120 votos karqa Roberto Sánchezpaq. Solamente 11 votos mama Keikopaq, 11 challa. Chaymi que 9%, casi el 10, ¿ah? Redondeaykuptinchik casi 10% ñami. Entonces, chaykunatachiki willachkanku kay Aliagaman, Aliagañataq riki, imaynama chayna kan, seguramente kayna pasakuchkan nispa riki, ya ves. Robert Sánchezpaqmi chaypi yupachkanku mana actayuqta. Y ñariki incluso fotokunata publicamuchkankuña, Wiraqucha Aliaga mana mesay existinchu nichkanki, kaqaya mesaypiqa votokuna kachkan. Ahí está, tiene su acta, ahí está, tiene sus votos. Ama yanqata rimaychu nispa incluso ña redes sociales nintakama contestachkankuña kay tayta Rafael López Aliagapa publicasqanta. O denunciakusqanta nisunchik ya. Kunanñataq riki kay tukupaykunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna tukupaykunanchikpaq risunchik kay acta hawaqñataq, ya, o conteo hawaqñataq. Ña wawqillaykuna pallaykuna kay conteo de votos tarikuchkan al 95%. 95% piña kachkan chay 5% ariki kachkan tanto observados, tanto kay votos extranjero nisqa. ¿Ya? Ahí está, pantallapi churaykamusaq wawqillaykuna pallaykuna, ahí está, votos observados y votos extranjeros, chaymi kay 5% pi kachkan. Y kunanmanta ay paqarin kuna minchakuna riki allichallamanta avanzanqa riki, kunanpas tarrilawanqa allichallamanta avanzakun, chisim riki ratuchalla riki avanzarusqa tempranopaqqa riki chisillaraqmi 50% ta pasarurqa. Y kunanpaqqa ya kaqaya ya hasta 95% kamaña kunan horaskama, incluso porcentaje completota ñawinchaptinchikqa ahí está 95.149% chaynañam kachkan kay avance de conteo de votos niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypim qawachkanchik riki que kay tayta Roberto Sánchez 50.12%. 50% 12% wan ganachkan wawqillaykuna pallaykuna. Y mama Keikoñataq qatichkan 49.88% nisqanwan. Pero yacharqanchik qayna punchaw chay conteo rápido nisqanpi natinqa chaypiqa haykawan ganachkan Robert Sánchezqa 50.3%, 3% chawan. Entonces kaypiqa 1% llaraq, chayraq chiki chay 2% chan yapakamunqa riki kay 96, 97, 98, 99 hasta 100% chayanankama wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi incluso ña niwachkanchikña haykataq kachkan votokuna. Por ejemplo, Roberto Sánchezpaq kachkan 8.881.177 votos. Fuerza Popularpaqñataq kachkan 8.838.768 votos. Chaynata niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kay conteo ONPE. Entonces, haykawantaq ganachkanman 43.000 votoswan ganachkan. Más de 43.000 votoswan ganachkan tayta Roberto Sánchez. Entonces, seguramente kay yupay tukunankamaqa más votowanraq gananqa, riki, aw? Entonces, ya 43.000 votos, o un poco más de 43.000 votos, que al 95% ña Roberto Sánchez tikrarunña. Qayna punchaw qallarirqa hinaptin Mama Keikom ganachkarqa 52%wan. Imaynanpitaq Mama Keiko ganachkarqa 52%? Limatamiki masta apurawman yuparqaku. Limapi kaq actakunata. Limapiqa yachasqanchik hina riki más de 50% Mama Keikopa, Robert Sánchezpaqa 33 o 34%lla. Hinaptinmiki chayta yupaptinku miki Mama Keiko ganarqa votopi. Mientras a nivel provincia wawqillaykuna pallaykuna ganachkan riki JP. Aunque wakin provinciakuna kunan qhawarisunchik mayqin provinciakunapis ganachkan JP riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, a nivel extranjero kachkan kaqay yupay 8% challapiraq. 8% challapiraq kachkan, faltakuchka, cantidad extranjeroman chayamuy, hayka acta challaraq kaypi, 2000 actas, 2500 actastañam yupaytaqa yuparusqaku, pero mana chaynallachu kachkanqa, más acta kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, pero 8% challapiraq kachkan chay 2500 actas. Pero chaypi ganachkan Keiko 56% y Roberto Sánchez 43%. Chaynalla kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Casi más de casi un millón manmi haypanqa, mana exacta un millón manchu, pero más o menos promedio entre 800.000 a un millón hasta 1.200.000 chayna haykaya votarunku llapachankuchu wakillanchu imaynaya chayman hinataqmiki. Ya. Entonces kay 15 millarqa, chay 800.000 manta 800.000 ta churaykuptinchikqa ya 15 millarqa. Entonces imallanpas kanraqchu. Ya. Ese es voto en el extranjero. Extranjeromanta rimaspaqa, a ver, maykunamantataq chayaramunña. África, manaraq. Asia, manaraq. Asiamantapas ni mayqin llaqtamantapas. Europa, Europamantaq chayaramusqaña. Europamanta chayaramusqaña wawqillaykuna pallaykuna, ahí está, ya está 7% challaraq. Oceanía, Oceaniamantapas manaraq. Ahora, América, claro, Américamantaqa kay chaqa rimachkanchikña, Brasil, Ecuador, Chile, chaykunaman chayaramunña nispamiki. Entonces ahí está extranjero. Ahora Perú, Perumanta qhawarisunchik. Perupim kachkan 97% piña, wawqillaykuna pallaykuna. Pero conteo general kachkan 95%, pero imaynanpin chay menos kachkan extranjero y chayñataq chay actas observados chayraqmi faltachkan. Chaykunata yupaptinkuñam 100% man haypanqa. Entonces, a nivel del Perú ya está el 97%, incluso 98 manpas chayaykuchkanña, casi 2% challaña wawqillaykuna pallaykuna, ¿ya? Chaypim chay ganachkan riki 50 por ciento nisqanwan, ¿ya? A ver, entonces a nivel de las regiones, kunan suseqariki yupaykusunchikña, chaymantaqa manañam yupasunchikñachu, último yupayta qhawarisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Amazonas, Amazonaspim ganachkan riki al 98.8% con 64.2% Roberto Sánchez, Keiko Fujimori 35.7%. Ancash, Ancash está 56.6% Roberto Sánchez, Keiko 43.4%. Apurímac, 81.1% Roberto Sánchez y Keiko 18%, 18% challa Apurímacpi wawqillaykuna panillaykuna. Keikopa. Arequipa, Arequipapipas Roberto Sánchez ganaron, ¿ah? Arequipa ganaron porque Arequipa mi bastión de Montesinos. 63.5 casi redondeaspa 6%, Keikopañataq 36.4%. A ver, vamos Ayacucho. Ayacucho mantaq amaraq ya, chaymantaña Ayacucho hinaspa distritunkunam yaykusunchik, provinciankunam. Cajamarcas al 99%, al 99% ganachkan Cajamarcapi 66.7% Robert Sánchez y 33.2% Keiko. Mayoría cajamarquinos wawqillaykuna panillaykuna. Callao, Callaopi misusiqa ganachkan Keiko Fujimori. Lima Callao siempre que Fujimoristamiki. 65.6% Callaopi ganachkan Keiko Fujimori, 34.3% Roberto Sánchez. Cusco, Cuscopipas ganachkan JP wawqillaykuna panillaykuna. 70 al 93%, 77.9%, casi 78% Roberto Sánchez y Keiko Fujimori 22%. A ver, Huancavelica, a ver, Huancavelica, Huancavelicata wawqillaykuna panillaykuna qawaykusunchik. 81% huancavelicanos con Roberto Sánchez. ¿Ah? Keiko solamente 18%. Kay Huancavelicamanta rimaspa ampliachaykusunchik kayta. 160,000 votos para Roberto Sánchez, 160,000, ¿ah? Solamente 36,000 para Keiko Fujimori. A nivel provincia, qawaykusunchik Huancavelicatapas wawqillaykuna panillaykuna, por ejemplo, provincia Acobamba al 100%, Acobambapiqa llapachallan tukurusqakuña yupayta wawqillaykuna. Acobamba al 100%, 83% JP, 16% ya Keiko. Angaray al 98%, Robert Sánchez 84% y Keiko 15%. Castrovirreyna al 100%, Castrovirreyna, pues, wawqillaykuna panillaykuna, Robert Sánchez al 67% y Keiko 32%. Churcampa al 98%, Roberto Sánchez 81.8% y Keiko 18.1%. Churcampa, hina kikin Huancavelica, kikin provincia Huancavelica. Al 99%, akpipas nadichayllaña faltachkan yupay tukunankupaq, Roberto Sánchez ganachkan 84% wan y 15% challa Fujimorista. Huaytará, Huaytará ganachkan 67%, akpipas, a ver, al 98%, akpipas nadichayllaña faltachkan yupay tukunankupaq. Roberto Sánchez ganachkan 67% wan, Keikoñataq 32% wan qhipachkan. Ya, chayllachu, Tayacaja, Tayacajaraq último, al 99%, wakpipas nadichayllaña faltachkan tukuchaykunankupaq, paqarin minchakunaq tukurunqakuña. Al 81%, a 81.5% Roberto Sánchez y 18.4% a Mama Keiko Fujimori. Chaynam kachkan Huancavelica. Chayllata qhawarinchik vecinunchik llaqta kasqanrayku, ya, incluso kay programanchikpas chayachkanpas waklawman, riki, aw. Chaynataq Huánuco, Huánuco al 99%, akpis yupay tukuchkasakuña, Roberto Sánchez 64% y Keiko 35%. Wakiqkunapiqa manam provinciata qhawasunñachu, riki, Huancavelicallatam qhawaykunchik. Ica, Ica a 51% Keiko ganarusqa, wawqillaykuna, 51.9%. Al 99% de actas contabilizadas. Akpis nedichayllaña faltachkan yupachaykunankupaqa. 0.09% chayllañachika. 0.0, bueno, nadichayllaña faltachkan yupay tukunankupaq. Keiko ganachkasqa 51.9% y Roberto Sánchez 48% qhipachallanta qatichkan. Icapi, Icallapiraq ganaron. A ver, Junín, Junín-pipas JP ganaron al 98% actas contabilizados, JP kachkan 54% y Keiko 45%. La Libertad, Libertadpipas ganachkasqa, ña ninchikña Icapi, Libertadpi, Tumbes, Piura son empresarios agroexportadoras, incluso Amazonas. Como son agroexportadoras, wawqillaykuna, pallaykuna, llapa chay empresariokuna riki obligasqa seguramente Keikowan parlakuykuspa riki chay obliganakunku Keikoman votaptikiqa bonoykitam qusayki 500 solista, apamunaykim chay Keikopaq votasqaykita nispa riki. Mana chayllachu, manachum Keikopaq votanki hinaptinqa wischurusaykim trabajomanta nispa mana votay munaqkunatapas amenazanman kasqa y chaykuna denunciakuna purirqa redes socialespi. Chayrayku riki votaykunku Icapi, Libertadpi, Tumbes, Piurapi riki wawqillaykuna, pallaykuna, incluso Amazonaspi kay mama Keikopaq coaccionado. Ya, entonces al 99% ak Libertadpi wawqillaykuna, pallaykuna, Keiko ganachkan 57.5%, Roberto Sánchez 42.4%. A ver, a Lambayeque, Lambayeque al 99.6%, wakpis narichayllaña faltachkan yupay tukuykunankupaq. Keiko Fujimori ganachkan 58.8% y JP 41%. Lima, Limapis allinsuta ganachkan, wawqillaykuna, pallaykuna, 63.4% Keiko Fujimori y Roberto Sánchez 36.5%. Haykañataq yupaynin kachkan 96.8%. Akpis nadichayllaña Limapi kachkan tukuy chaykunankupaq, ¿ah? Nadichayllaña kachkan, ¿ah? Casi 4% chayllaña, menos, menos de 4%, casi 3.2% chayllaña faltachkan yupay tukunankupaq, pero ya manaña llumpay votoqa kanñachu. Actas observados chay chaypich kachkan riki. A ver, Loreto, Loretoman risunchik, Loretopipas al 85%, wakpi misaqa riki faltachkasqa allincharaq yupay tukunankupaq, wakpipas ganachkasqa al 54.3% Keiko, JP 45%, 45.6% chanraq riki. Loreto, a ver, Madre de Dios, Madre de Dios puro JP, ¿ah? Al 95% de actas contabilizados. Roberto Sánchez ganachkan 68.8%, aunque Keikoñataq 31.1%. Moquegua, Moqueguaman risunchik, Moqueguapipas al 99% de actas contabilizados. JP ganachkan riki 72.5%, aunque Keikoñataq 27%. Pasco, Pasco ganachkan riki wawqillaykuna, pallaykuna al 80, al 98% de actas contabilizados, JP ganachkan 60.7% y Keikoñataq 39.2%. Piura, Piuraman riki, Piurapipas igual ganachkan Keiko, ya ninchikña Piura también son agroexportadores. Paykuna riki al haykañataq al 98.7% actas contabilizadas, wakpipas nada chayllaña faltachkan tukuykunankupaq, ya. Keiko ganachkan 56.9%, Robert Sánchez-ñataq 43% qhipanta qatichkan qhipachallanta. Puno, Puno es 86% para JP y 13% para Keiko. Haykañataq, hayka actatañataq casi al 99.2%. Nadie chayllaña faltachkan wakpipas yupay tukuykunankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Así que Roberto Sánchez ganachkan amplia mayoría Punopi. A ver, tukuchaykusunchik al 91, al 99.4%, ariki San Martinpi, chay actas contabilizados riki, San Martinpi, 54.6% ganachkan Robert Sánchez, Keikoñataq 45.3% San Martín. Tacna, Tacnaman risunchik, Tacnapiñataq wawqillaykuna pallaykuna al 98.6% actas contabilizados, 71% Robert Sánchez y 28.6% Keiko Fujimori, chaynan kachkan Tacnapipas. Tumbes, Tumbes, ay Tumbespipas ganaron, ari Tumbespi nisqanchikmi, Tumbes Piura. Chaypiqa ganan Keikomiki. Al 99.6% Keiko ganachkan 64.3%wan, Robert Sánchez 35.6wan qhipachanta qatichkan. Ucayali, último Ucayali, wawqillaykuna, Ucayali. Ucayalipipas ari keykistakunam kasqa, chaychik chay primera vueltapipas keykistakuna ganarqa riki aw. Entonces ahí está segunda vueltapi demostrachkanku Ucayali y Loreto keykista kasqankuta riki wawqillaykuna pallaykuna. Al 97% de actas contabilizados ya, nada chayllaña wakpipas faltachkan. Keiko Fujimoripa 52.5%, Roberto Sánchezpa 47.4%. Imaynanpi kaypi sutinchachkanchik ari, kay sutinchachkanchik qayna punchawqa chis apurawchallaman sutinchaykurqanchik porque mana llumpay importantechu karqa haykawan ganasqanpas. Kunan eso-siqa mayoría kachkanku 90 manta hanayman, 90, huk hawallapichusmi kachkan 86%, chaymantaqa mayoría 90, 97, 96, en fin. Entonces, manañam llumpay diferencia kanqañachu wawqillaykuna pallaykuna resultadopi, ya yaqa chaypiñam. Chay nada punto faltaqchaqa manañam llumpaytaq kay porcentajentaqa subichinqañachu, bajanqañachu, medio puntito quizá subinqapas, bajanqapas, pero manaña chayqa yanapanqañachu llumpaytaq wawqillaykuna pallaykuna. Aunque sichum a nivel nacional qhawasunchik, a nivel nacional Perú wawqillaykuna pallaykuna, 97% piña kachkan, Robert Sánchez ganachkan 50.1 entonces 2% charaq falta, 0.2% charaq faltachkan Keiko ganananpaq según conteo rápido ONPE riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero ya es mínima diferencia wawqillaykuna, mínima diferencia, pero Robert Sánchez pam subichkan riki, subichkan poco a poco. Paqarinpaqqa o minchapaq seguramente 50.2 chaña rikuramunqa, chaymantaq 50.3 chaypi takyarunqa riki al 100%. A ver, Ayacucho, Ayacuchota mana ñawincharqanchik, imapaq qipaman dejaykurqanchik justamente kaypi kayta qhawarinanchikpaq. Ayacucho, actas contabilizados al 99.15% o 16%, chayta redondeaykusunchik. 99.16% wawqillaykuna pallaykuna de actas contabilizados, kaypipas nadachallaña faltachkan, 0.8% hinachallaña, ese es mínimo ya, mínimo. Roberto Sánchez ganachkan 79.3%wan. Keikoñataq 20.68wan qhipanta qatichkan. Ayacuchopi total votos kunankama al 99% son 256.263 votos. Fuerza Popular pañataq 66.835 votos, 66.000, ¿ah? Casi 200.000 votos kay Ayacuchopi Sánchezpaq wawqillaykuna pallaykuna. Nada challa riki voton kachkan Fujimoripa. A ver kay takiqchata riki cambiachaykusunchik. A nivel provincia, provinciakunataña qhawaykusunchik wawqillaykuna. Provinciakunapipas seguramente wakinpiqa yupay tukurunkuña, pero como está al 99% ya. Kunan qhawariykuspanchikqa manañam kayta qhawasunchikñachu, resultados finales llatañam riki revisapasunchik sapa programacionpi hasta 100% man chayanankama. Cangallo, Cangallota qallaykusunchik, Cangallo wawqillaykuna pallaykuna 80 al 100%, Cangallo hasta al 100%. 85.9% para Robert Sánchez y 14% Fujimori. ¿Ya? Huamangata qhipaman dejaykusunchik. Huancasancos, Huancasancos también al 100%. 88.3% para Robert Sánchez y 11.6% Keiko Fujimori. Huanta, a ver, vecinonchik Huantatapa, así que Huanta al 98%, falta que nada charaq, pero ya no hay mucha diferencia, 78.5% Robert Sánchez y Fujimori 21%. A Lamar, Lamar wawqillaykuna al 99.5%, pues nada chaylla falta tukuriykunankupaq, paqarinpaq tukuymarunqakuñapas. Pero ya no hay mucha diferencia, mínimo challañam porcentaje chan riki diferencia kunqa. 81% Robert Sánchez y 18.9% Fujimori. Lucanas, Lucanas también al 99.3%. Robert Sánchez ganachkan wawqillaykuna paykuna 77% y 22.9% Fujimori qhipachanta qatichkan. Lucanas, Parinacochas, Parinacochaspipas al 100% tukurunkuña Parinacochaspiqa wawqillaykuna pallaykuna yupayta. Al 100%, 84.4% Roberto Sánchez y 15.5% Keiko Fujimori. Paucar del Sara Sara, Paucar Sara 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 Sarapas 100%, tukurunkuña yupayta wawqillaykuna al 100%. Roberto Sánchez ganachkan riki 77.4% wan y Fujimori 22.5% wan qhipachanta qatichkan. Sucre, Sucre también al 100%, wawqillaykuna kunapiqa mana observación kanchu, nada, al toque nomás, yuparunku. Problemapas kanchu, no hay actas observados, actas anulados, adulterados, mana chaykuna kanchu. Al 100% Sucre. Robert Sánchez ganachkan 80.2 28% wan y Keiko Fujimori 19.71% wan qhipachanta qatichkan. Víctor Fajardo, Víctor Fajardo al 100%, wawqillaykuna pallaykuna, Víctor Fajardo 100%. Roberto Sánchez ganachkan 88.6% wan y Keiko Fujimori 11.37% wan. Último, último, Vilcashuamán. Vilcashuamán también al 100%, wawqillaykuna pallaykuna. Roberto Sánchez ganachkan 83.6% wan, Keikoñataq 16.3% wan, wawqillaykuna pallaykuna. Kunanñataq Huamangama, a ver, provincia Huamanga al 98%, provincia Huamanga. Imaynanpi Huamanganchik demorachkan, aw? Último cham imaynanpi Huamanga churachkanchik kunan distritunchikkunata qhawaykusunchik, los 15 distritos de Huamanga, chayta qhawaykusunchik. A nivel general, provincia Huamanga al 98.6% actas escrutadas, kaypi niwachkanchik riki Robert Sánchez mi ganachkan 77.34% wan, Keikoñataq 22.65% wan qhipanta qatichkan. A ver, vamos con los distritos, ¿ya? Acocro, Acocro al 100%, Acocropa 100%, Roberto Sánchez 89.18%, Keiko Fujimori a 10%, a 10% challa wawqillaykuna, sapa pachakmanta chunka challa Keikopaq votachaykusqaku. Ahí está. Incluso número de votos, porque Acocro lawmanpas kay programanchik uyarikuchkan seguramente, aunque ñachusmi cortakurun ya. A 4.806 votos Acocro para Roberto Sánchez. Keiko paga 583 votos. Acos Vinchos, Acos Vinchos pipas al 100% wawqillaykuna pallaykuna. Roberto Sánchez ganachkan 82.84% wan y Keiko Fujimori 17.15 wan qhipanta qatichkan. Andrés Avelino Cáceres, Andrés Avelino Cáceres pasa al 100%. Roberto Sánchez ganachkan riki kay 73.5% o 55%, Keiko Fujimori 26.44% wan. Andrés Avelino Cáceres. A ver, distrito de Ayacucho, Ayacuchopi kachkan al 98%, kay distrito Ayacuchopi kachkan llumpay observasqakuna seguramente o demorachkanku mas mesachu karqapas. Roberto Sánchez ganachkan, 2% ya faltachkan, pero Roberto Sánchez ganachkan 72.97% wan, Keikoñataq qhipanta qatichkan 27% wan. Carmen Alto, Carmen Alto al 100%, wawqillaykuna pallaykuna. Roberto Sánchez ganachkan 79.9% wan y Keiko Fujimori riki 20% wan qhipanta qatichkan. Chiara, Chiarapas wawqillaykuna pallaykuna al 95, Chiarami demorachkasqaqa 95% llapiraq. Pero igual 5% chay faltachkan, mana llumpay kaypi yapakunqañachu, aunque voto, claro, yanapachanqaraqchusmi par de votitos, aw? Chay 5% chapi. Chiara al 95.45%, 88.5 Roberto Sánchez y 11.47% Fujimori. A Jesús Nazareno, Jesús Nazareno también al 100%, a Jesús Nazareno, pipas ganachkan Roberto Sánchez 75.23%, Keiko Fujimori 24.76% qhipanta qatichkan. Ocros, Ocros al 100%. Roberto Sánchez 79.58% y Keiko Fujimori 20.4%. Ocros, a ver, tukuykuchkanchik ña samakunanchikpaq. Pacaycasa, Pacaycasa al 100%, wawqillaykuna, pallaykuna, Roberto Sánchez 63.5% o 58%, y Keiko Fujimori 34.4, 36.4%, o sea, Fujimoristakuna kachkasqa allincharqa Pacaycasapi. A ver, Quinua, Quinua al 100%, Robert Sánchez ganaron, riki 77.54%, Keikoñataq 22.45% qhipanta qatichkan. Quinua. San José de Ticllas, a ver, Ticlinos, Ticlinos, a ver, al 100%, wawqillaykuna, pallaykuna. Robert Sánchez ganaron 73.12% y Keiko qhipanta qatichkan 26.87%. Ahí está. Ticlinos, más de 1300 votantes, chaynachamqaña mirarusqa. Puntataqa nadachayllam karqa votantekuna Ticllaspiqa. Ahora hay más de 1300 ya. A ver, a ver, a ver, San Juan Bautista, llapachan ñawinchaykusunchik, wakpipas demorachkankuraq 96.7%. Chaypi kachkan riki Robert Sánchez ganachkan 77.37% y Keiko Fujimori 22.63% qhipanta qatichkan. Chayñataq kay Santiago de Pischa, Pischapimi demorakuchkasqakuq yupaytaqa, mamallay mama, solamente 85% llaraq yupayninku, pero chaypi ganachkanña Robert Sánchez al 73.74% y Keikoñataq qhipanta qatichkan 26.25%. Y a pesar que aschalla runa, pero demorachkanku, imaynata chay ruwaramunkupas demoranankupaq. Socos, a ver, Socos, Socos al 100%, paykuna nisqa allin qhari, ratuchalla yuparamusqaku. Chisillamiki votachkanchik, qayna punchawlla, kunanqa ña yupay tukurunkuña. Al 100% Socos, a ver, atentos, 87.38% Roberto Sánchez y 12.62% Fujimori. 12 challa, 12 challa, mínimo, Socospipas. Tambillo, a ver, Tambillo. Al 100% Tambillo, pues, Roberto Sánchez 77% y Keiko Fujimori 22.96%. Último distrito de Vinchos, a ver, Vinchos al 100%. Atención, Vinchos al 100%. Distrito Vinchos P kunan votaykusqaku casi, a ver, 9000, casi 10,000 votantes, 13,000 electores, no? Imaynanpi mana chay 3000 votachkankichikchu, maypi chay chinkarunkichikchu, icha wañukunkuchu, imaynam chay icha machuchakunañachu mana votaq riyta atin. Anchaypis kachkanmantaqchiki, aw. Ahí está, al 100% Vinchos, Roberto Sánchez, 87.75%. Fujimoristas, 12.24%. Chaynam kachkan. A ver, total votantes, Vinchos demorachaykusunchik. Total votantes en Vinchos son 8,726 votos para Roberto Sánchez. Y para Keiko, Keiko alabakuchkarqaku Ojoyopi, Arizonapi, Paqchapi, maykunapi kampas, ñuqaykuqa puro Keiko kakuniku nispa, ahí está solamente 1,218 votos. Hay 1,218 fujimoristas en el distrito de Vinchos, wawqillaykuna, pallaykuna. Para cerrar, para cerrar con broche de oro, ahí está. Hay 1,200 fujimoristas. Chay aticharunqachu ganachiyta candidatunkuta imayna amara chay candidatunmanta rimasunchikraqchu, mana chayqa piñakunqa. Paqarinkunamantaña chay qallaykusunchik o chay registronku lluqsiramuntinña qallakuykusunchik. Paykunamantañataq rimayta y ya invitasunchik paykunata ichaqa riki. Ahí está, wawqillaykuna, pallaykuna, actas contabilizados 100% Vinchos, y chaynaqa riki a nivel nacional o a nivel internacional 95% chaynañam kakuchkan. Kaymantaqa manañam llumpaytaqa subinqañachu, aunque nichkanku riki kay 5% chapim Roberto Sánchez subichanqaraq, 0.2% chata nichkankumiki, chay 50.3% chay conteo rapidoman haypananpaq. Mientras Keikopañataq riki kay 49.7, 6 o 5 chay chaychapichiki takyarunqa riki. Entonces ña nichkarqanchik hayka votowanmi casi 50 mil, 40 mil picos chaynawan ganachkan riki. Sí, 41 mil, con 41 mil votos. 41 mil votosqa allinchañan wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente más chawan gananqa riki, 40 y 50 o 60 o 70 milwan gananqa riki Roberto Sánchez Keikota. Yaqallam Keiko churarusqa, pero sapa eleccionpi kaynallam resultado. Kaynam karqa puntata chay eleccionpi Keiko chay nawan Kuczynskiwan riptin igualito karqa. Keikom ganarqa, chaymantaqa yupaypiqa Kuczynski ganaron. Rabiakuruspan Kuczynskita qarqurun, hukninta churan, hukninta qarqun, chay qarqunakuypi tukurun Kuczynskipa tiemponpiqa, congresotapas qarqurunmiki chay Vizcarra, congreso kutiykuspañataq Vizcarrata qarqurun, chayna qarqunakuy karun. Kay 2021 pipas igualito, chay boca de urna nikaramun Keikom ganaron 52% wan nispa, chaymantaq conteopiqa ganaron a Pedro Castillo, conteo generalpi. Aunque chay conteo rapidomantaqa mana rimasunñachu, conteo generalllamantaña chayñataq chay boca de urnallamanta rimasunchik. Entonces chay boca de urnata ninchik chayqa encuestallamiki. A propósito chaytaqa mallichichamurqaku imaynatas llaqta reaccionanqa. Wak Boliviapi, Chilepi, huk llaqtakunapi hinachun llapa llaqta piñakuspan umpitapas Jurado Nacional de Elecciontapas kaña imaykunqaku imaynataq nispa mallichamunku riki hinaspa Keikom ganaron nispa. Kunanqa manañam Keiko celebrarqañachu. Castillowanqa PPKwanqa celebrarqakuraqmi chay conteo rapi mana chay ima sutin chay boca de urnata uyarispanku. Chaymantaq kunanqa tumpa moderasqañam aceptanqachu imaynaya imaya pasakunqapas wawqillaykuna paykuna. Aunque riki suyananchikraq munay mana munay kay llapa Jurado Nacional Eleccioneskunata. Jurado Nacional de Elecciones riki suyachiwasunchik killataraq kunanmanta qallaykuspa. 30 punchawtaraq, 30 días nichkanmiki. 30 días calendario chaynata suyananchik kay resultado chaskinanchikpaq. Pero ña kay actas en vivo desde las 0 actas 1 actamanta qallakuykuspa yupay qallakuykurqa kay kunanqa 95 piña. Manañachusmi atinqakuñachu wawqillaykuna pallaykuna chay wichqaruyta chay Rosa María Palaciospa nisqanman hinaqa. Ojalaya ama. Pero ña Roberto Sánchez y JPkuna chisituta chay conteo rapidota uyariykuspan festejaq tukunkuña. Huklawkunapipas fujimoristakunaqa tumpata riki ama aknata riki voto a voto hasta último hasta Jurado Nacional de Elecciones anuncianankama voto a voto defendisunchik Punopipas maypipas nispallañami únicoqa chay Aliagallam atipakuchkan. Manam fraudim karun chay mesas imaninmi chay mesas 900 mil chaypimiki mana actayuqkunata yupakuchkan. Imaynatam mana actayuqta yupan? Chay uma muyutaya riki imatapas tumachimuychik yanqa yanqakunata riman chay uma muyu wawqillaykuna chay Aliaga uma muyuya. Y mana kayna rimaqkunapaq ima sancionpas kanchu. Chayna rimaqkunata riki sancionanmanku ama maspas chayna yanqakuna rimananpaq wawqillaykuna. Casi 2 horas de programación, ¿ah? Ya son ya 9:51 de la noche, yaqallam 10 de la noche vamos chayaykuchkasqanchik, malchallay mama. Llumpayta rimarullanchik, pampachaykullaychik, ari voto por vototaqma kunan qhawaykunchik, chayllapiñam tukunqa voto por votoqa qhawasunñachuqaya. Ya, porque ñamiki 95%, incluso kay a nivel distritos de Ayacucho al 100% qhawaykunchik wakiqkunata, huk iskayllapiñam faltachkan yupayninku. Huk iskayllapiña. Entonces, ñuqatapas llakichiwachkan imaynama chay ONPqa o chay Jurado Nacional de Eleccionesqa demorachiwasunqa proclamaypiqa ñachiki ahí mismo tukuykuspan riki kay kay killa tukuyllata o kay kay hamuq semanallata riki ganarunñam niykunman, pero imataya artichkanku wawqillaykuna pallaykuna, algo se les viene, algo se les viene. Balcazartachum imachawanpas hikuta imanqaku, hinaspa qarquq tukunqaku, ojalá Balcazar ama chay trampaman wichiykullanmanchu. No sé, de fujimorismo todo se puede esperar, wawqillaykuna pallaykuna, fujimorismo manam creenchikchu. Imatapas paykunaqa ruwaswancha. Bueno, kaykamalla wawqillaykuna pallaykuna, con eso ripukullanchik, samakullanchikña, elección rimayninchikña tukunña kaypi rikaw. Quizás hamuq punchawkunapi anunciachkasunchik uno que otro willakuy kaptinqa, chayqa ña gananchikña, ña gananchik nichkani, ña yachanchikcha gananchikña. Ña yachanchikña pim ganasqanta más o menos, aunque última palabraqa Jurado Nacional de Eleccionespim nichkankutaqma. Ripukullanchik. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.